Gaham jot chini TIPRASA lokorokno thek phonumjao onek din por video kaisa narokni bagi toy phimani video ke mo hai jeng to tabo Hyderabad Telangana state romani ba Hyderabad Telangana ni state ni kongno num mas kanai mani ke kaisa chini TIPRASA THANSA Hyderabad and team nero de kai tomani onek no samu kaham khaijak tongo tini TIPRASA THANSA Hyderabad and team ni Bising Twi Takhuk Khoroksa Sak Hamya ngoi tini Rohor Lai Kha tini wares rok sogja airport toyona nei Sak Hamya naini mungke Takhuk JAGADISH Debbarma tini TDGS ni executive member no tini bo Sak Hamya ngoi tini TDGS ni Bising Twi flight ticket do khai TDGS ni Bising Twi no tini Chuba Chu khai bono Nogo Kiphil Rohor Lai Kha khana 5 tarik bo flight no no jara sport thangai bono help khainai tini TDGS ni president Debbarma sir daibo tini TDGS ni working president Debbarma sir tini TDGS ni cashier Debbarma sir borok thangai tini Takhuk JAGADISH Debbarma no help khaina nei tini sagoi baita ke phaidi borok ni kok thaisa thaini samung khanglai nei hambai ada chance ada was ini di berat antara Hyderabad ini jeng ini Takhuk JAGADISH na sang Chuba Chu na paikya sang kono flight kari ronai jaga chino dai pipeline hambai chini Takhuk bijoy guidelines ni mapali pipeline hambai chini Takhuk chini cashier bo hai manjat paikya chini body ni chini Takhuk hai manjat paikya chini Takhuk JAGADISH kono chini nai awan bali sang omakeno sang kaisa keren nai nai nomor ko kesana mo tunja chini jeto Hyderabad ni hatam khadi chung jeto no kha thamcha kha baksa ya go ya rom mo chung kaisa ka hanso balai thangai ne kebo to negative ri awai chung positive khai sam lai le besang chung tebo chino engine chung patha lang ngana ne tai chung di prahastya to ngana bahan hai ko pasaro jara sok chung bai kerni mano ini pori nani hoite ini nursing khai ni bagai ini je kun khai ni medical ni bagai hanga cha yang khai ni ngai chung bai kerni chini di prahastya THANSA Hyderabad engine team bai chung normal help ni lai tini hai jara wa chung lakna kha khamo chini Takhuk kai cha charai bobo langmari ka chikon thasa boto bingung family member ni chobal thanga apona chung ngoma keno chung kaisa chini group bo contact tongdi chung Hyderabad joto chung bai kereng bai rok no chung koinai chini TIPRASA THANSA engine chini channel tongo aron rong ID manai contact number chini phone number tongai chini phone number ro kire chini si jotoi asma hambai joto no TIPRASA THANSA long live borok to 5 LOKTHUNG TIPRASA THANSA debo AYUK फिर मुंशी तो